Eduka y'obomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echorire erio kobwatoka chirangi chia Crown Paints, eyio ere ekampani namba eyemo eyio ekorosia chirangi ime y'ense eye iga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyire ase okoroisia ebinto biria bikomenya ase egeka ngokwanera chirangi echio boigo chire chie chibrand ao ao echio chire chingiya kerage. Chirangi echi iga nigo chire chi'ebirengo ao ao, buna bono mbabwate chirangi chi'ogoakwa ime y'enyomba, isiko y'enyomba, chiria chikomenteranigwa amaguta yaani oil, naboigo chiria chi'amache. Inyora ng'a chirangi echi iga nigo chire korwa ase chiria chie rigori riike, riria ria gati-gati, goika rigori ri'abanto abating'u. Boigo ime ya Uhuru Superstores Nero eduka yoka eyio ebwate emixer eyio egwochogania chirangi goika buna oraganie. Gochoganerie erangi eye iga ase eduka eye iga ya Uhuru Superstores nabo okwegena buna ekala yao gwatagete nigo kwayenyora boikeranu. Totarere rero erio bwenyorere abamanyi naboigo eneke ng'a enyomba yao gose ase omenyete gose chire chi'ebiasara nchibwate okororekana okuya na ayonsi Nigo araikerane ekero otumegete chirangi chia Crown Paints. Eduka eye iga ya Uhuru Superstores nigo egotoka ase enyomba ya Uhuru Complex ime y'omochie oyo bw'Obosongo eyio erang'e neduka ya Safaricom. Boigo ngotoka bare ase enyomba ya JM Towers eyio ere ang'e nebenki ya Credit Bank. Ase amange, bakera esimi goetera ase chinamba chiabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Getembe Television, ekeonga ki'amamogusii. Chuo cha anuai cha Rirage Technical na Vocational College sasa kinawatangazia usajili wa mwezi Januari au January intake. Inatoa mafunzo katika vitengo kadhaa kama vile automotive engineering, electrical engineering power option, ambapo unahitimu kwa viwango vya diploma au certificate katika electrical installation. Pia wana vitengo zaidi katika kosi hii, mechanical engineering, ambapo ufunzwa production, wiring, fabrication na crafts na zingine nyingi, hairdressing na beauty au ususi na utunzi wa nywele na ngozi, fashion and design, ufunzo kuunda nguo za kisasa. Pia ujifunza embroidery, tie and dye, print, party and pattern drafting. Njoo ujifunze sasa. Applied Science, Global Studies Wako na kitengo cha kufunza ukulima ambapo wanafunzi wanajifunza ukulima na ufugaji. Kusajili au intake inaendelea. Katika kosi zote hizi una fursa ya kuhitimu na diploma au certificate. Rirage Technical na Vocational College ipo Kigugi Marani, kilomita moja tu kutoka barabara kuu kutoka Kisii kuelekea Miruka. Wakufunzi wana tajriba kuu, pia wamehitimu kulingana na sheria za Wizara ya Elimu na TVET. Malipo ya karo ni chini ya udhamini wa serikali kuu au government capitation. Pia unaweza pata mkopo wa serikali wa Higher Education Loans Board HELB. Wana bweni safi au hostel. Kwa mengi zaidi tutembelee katika tovuti yetu www.riragya.tbc.ac.ke. Riragya Technical Vocational College, umechelewa kujiunga nasi. Getembe Television, ekeonga ki'amamogusii. Buya kegima naende omwanche omorige o Getembe TV, rituko ria omoerio nomotienyi o kabere omwaka bwe chilifu bibere emerongo ebere na etano, nokoegena kwane buna omotienyi oyo iga obeire omuya gese ochagete, goika oboare obo iga omonkuru atwariga atoikire ekionga chinsa isano na ibere ase enchera y'obweng'e, inche Catherine Nyaboga, Wilson Makori korwa ase ensemo eria y'emanyerero, karanso eke ngomanyia amaya korwa chikaunti emerongo ene na isano na ibere chi'ense yaito ya Kenya. Mwanche morigere kionga chinsa ibere rituko eria Ijuma togochaka korwa ase ekaunti ya Nyamira abwo buna enchera eyemo yogosira nabo egokinia ensemo yoboremi ase ekaunti ya Nyamira. Mambia rero nigo omogavana bw'ekaunti eria ya Nyamira omosike Amos Nyaribo ariganie abageni korwa chinse chia isiko anene mono ase ense eria ya Uruguay. Ekerengo ekenene nigo abageni abo barache gotarera abaremi ase ekaunti eyio ya Nyamira na na kobogoria ebirengererio biabo erio komanya aase aria baganeirie gosirwa ase esecto eyio y'oboremi. Ase ateba nigo arache kwenekia buna ngokinia are rigesa ri'ecounty eria ya Nyamira buna enchera eyemo y'okwenekia buna ecounty eyio nebwate endagera eisaine. Mbuya mono abanto baito, inche n'Amos Nyaribo, egavana o Nyamira. Rero iga tobwate abageni baria togokora nabarabwo egasi, Ntobwate abanto korwa Norway, ntobwate partners korwa UNIDO, ntobwate naba abagokora nabarabwo egasi kobari partners togokora amang'ana value addition. Igo rero bacha gotarera abaremi, ntobwate program togosomia abaremi elfu moja, twasomire mia mbili hamsini, nabwo aba babere batato mwarwe twaeire certificate. erinde banyare gokora egasi yabo buya. Igo bacha rero gototaarera na korora ase twaikire, naende omoerio oye bakore panana bakobwatia ritoke ng'aki rigotumeka korwa omochakano mpaka omoerio. Omoerio oye baanse echae, ekahawa, na ebinto binde chiavocado. Igo bacha twakorera obisi bono totate konda efield batarere abaremi banyare gokwana na abaremi directly bamanye ng'aki ekiagera ntotagete koagacha industrial park igaa. Enyamira abanto abange ang'e isano na ibere gose isano na isato ase ikomi na abaremi. Omoremi nabo akona gokoyogia igo rioka rioka lakini tari kororekana gose ochenchiri. Bono ntotagete omoremi abe at the center. Obwo ase efaida y'oboremi, ase okomake sure ebimeri akorema mbiri gosareka bitaraikera echiiro gose bitaraba changed into other products. In Nyamira we do a lot in food security, we depend on small scale mixed farmers to feed our people and earn a living. So there is a lot we do and in all that we do we always seek to work with partners. We have been working at a lower level with the FAO. You know, we have been interacting with Tito along for many years. In 2016, we had a, a very important activity at uh, Rigoma. We had a, a World Food Day celebration that was attended by very many stakeholders. And we have always been looking forward to having many such events where all come together to work together. You just say work together. And we know that when we work together, everyone achieves more. That, so that, that there is connectivity between the two. What is it that we, as UN, where can we come in? What is the, uh, the, the tasks that need to be done in order for private sector to follow us? How can we facilitate for, uh, for economic uh, development by unlocking certain, certain processes? In this case, um, Kenya has very many good policies on sustainable economic development, but we discovered that there is one key word that we need to put in. Mwanche morigereria togosika bosio goika ase ekaunti ya Kisii, nigo bono eserekari y'ekaunti ya Kisii yarure ogokurera gochia ase abanto baria bagotuguta egubi gose egoto ase chinchera chiria chitabwenereti anene mono ase emetaro eria yaagachirwe ase omogatigati bw'omochie obosongo na goteba nigo eserekari erache kobanyora na kobaimokeria egetambo kere keritindi kie richiiko kero barache konyorekana. Hiyo sheria inasema serikali ya county itakapokupata wewe kama haumanage waste vizuri, uko na fine. Kama ni wewe first offender, shilingi 5,000. Unasikia? Kama umefanya mara mbili ni 10,000. Ukifanya mara tatu ni 20,000. Na ukizidi hapo sasa watakufunga. Na sasa kwa nini naongelea jia hiyo? Kumekuwa na mambo ya choo. Umesikia maneno ya choo? Kwa hivyo hiyo ni waste ama sio waste? Waste. Hai. Kwa mwenye ako na akili aambiwi mara mbili, si ndio? Eh, this was a headquarter. Homa Bay, Migori, Bomet yote ilikuwa inakuja hapa, si ndio? This was a headquarter. Mnakumbuka history ya North Kavirondo? Okay? Hii ilikuwa headquarter. Tuweze kuinua sifa ya Kisii County vile ilikuwa ile siku na iendelee kukua hata sasa. Sote tuachipike, ni sawa? Tuweze kuchimba mahali tunaweka takataka, si ndio? Ama namna gani? Nafikiri kama hakuna choo hiyo ya kuweka takataka itapatikana kweli? Eh? Na hatuwezi sema anza na hiyo ya kuweka takataka, lazima uanze na choo. Na kwanza hiyo hiyo kuharibu mazingira kwa kuenda msituni ama kwa miti. Sasa tumekaa hapa, kila mmoja anapokaa anaangalia kwanza kama ground iko sawa. Hapana, hiyo hatutaki hiyo. Kwa hivyo kuna siku ambayo inaitwa Chief Climate Day ambayo imewekwa na serikali ikue katika kila Ijumaa ya kwanza wa mwezi, kila Ijumaa wa kwanza wa mwe, wa kila mwezi. Hiyo ni siku ya kupanda miti na kurokota takataka. Mwanche murigereria togosika bosio nigo murai bwensi ya Kenya mosike Daktari William Samoei Ruto agenderete netaro ya magendero ase chikaunti aa ime yensi ya Kenya. Rituko ria gatano na rimo rero nigo murai bwensi ari ime ekaunti ya Taita Taveta ase achiake emerobero ao ya magendero anene mono obwagachi bwechipara gokwana ime ekaunti eywo nigo murai bwensi aerera ekati emerobero eria serikali yaye abegete ase boigo mochia abarwaneri bayo ase abamereri baye ba gesiasa na kwaboria batigokora ebikaro biokonya komokwanera ase kere gikaro. Fellow leaders, let us unite. The country wants transformation. I am focused on the transformation of Kenya, on making sure that these roads are built in every part of the Republic of Kenya, on making sure that there is equity and equality in every part of the Republic of Kenya, that we roll out universal health coverage that is going to make sure no Kenyan is left behind, that we have a funding model that making sure that even children from vulnerable backgrounds have access to education, making sure that we roll out a proper plan on matters agriculture so that we can secure our country and we can eliminate the shame of hunger. That is the plan that is going to change Kenya. Hii siasa ya ukabila, migawanyiko, sijui nini, haiwezi kubadilisha nchi yeyote. Wengine naona wanajaribu kukutana, sijui wanafanya mkutano, ati wanatengeneza chama. Ile chama wanajaribu kutengeneza, wanaongea masaa 4. William Ruto, William Ruto, 4 hours. Sasa mimi nauliza nyinyi, kwani hii chama walikuwa wanatengeneza ilikuwa ya William Ruto? Ama hiyo chama inaitwa William Ruto? Sasa nyinyi sera yenu William Ruto, mpango yenu William Ruto, maono yenu William Ruto. Sasa mimi nataka niwaambie wale jamaa na niwatangazie wa Kenya, hawa watu ambao walikuwa wanaongea mambo ya William Ruto, mimi sijawatuma. Hiyo chama wanaongelea hapo si ya William Ruto. So hawa ni matapeli, watafute chama na jina yake wapatiane, sio William Ruto ama namna gani? Na watafute sera na watafute mpango. Mwanche morigereria tutigarite ase kaunti ya Taita Taveta igatia barai bari barenge no murai bwense nigo bamochire igatia barai bari baikirane ase omoyega we okoretwe kanete rituko rigoro bogochaka ekiama kia PLP kiomosubati Martha Karua goteba tibabwate agenda ende yonsi ase barorokanete kera oyomo gotena nigo arerekanete gokwana rieta ria omorai bwense nabo igo komomochia ase chinchera chiri chitabwenereti. Katika kikao kile tulikuwa na former vice presidents wawili. Katika kikao kile kilikuwa na watu waliokuwa mawaziri tena wizara za nguvu wakati ule, lakini hakuna chochote ambacho wanaweza kuonyesha Wakenya wakati walikuwa katika ngazi zile ambazo waliofanyia Wakenya. Absolutely nothing to show for their record. Leo hii wao ndio wanakuja wanamkosoa rais, na walipokuwa ndani ya mamlaka walishindwa kutimiza. Hawa wengine tumeona tena hawana sera, au mliona sera yao? Ati sera yao kubwa ni kabila. Mheshimiwa Rais ameunda serikali ya broad based, ndio kila mtu awe hapo. Hivi tunavyosimama hapa, wale wa Kenya Kwanza, wale wa Azimio, sote ni timu moja, timu Kenya, na tunafungia timu Kenya. Kwa hivyo tunataka Mheshimiwa Ruto aendelee ili mambo yetu yaende vizuri, yaende na Wakenya wanafurahia kazi, na wale wamekuwa wakijifanya hawaoni, hawasikii, wanaanza kuaibika. And we are saying it mchana mchana, peupe peupe. So tunakushukuru Mheshimiwa Rais na tusonge mbele. Asante sana. Thank you. Mmesikia universal health care? Tafadhali mwichukulie kwa uzito kama vile wakati unakula ugali wako. Tafadhali make sure mmeregister kwa universal care. Make sure mume. Mheshimiwa Rais, mimi binafsi na jimbo la Taita Taveta tumekushukuru sana kwa kweli. Ulikuja tu juzi na tumeona barabara sasa inazunduliwa. Nataka kukupa ua lako la nne. Ua lako la nne ni mambo ya Mwanche omorigereria totigarete ase ensemo eye ya siasa na amagenderero nigo emambia rituko ria rero omokonyi bwa omorai bwa ense ya Kenya omosike Professor Abraham Kithure Kindiki nere akore geikaro na abarai korwa Mount Kenya nene mono ecounty eye ya Meru, ecounty ya Embu na ecounty eria ya Tharaka Nithi ase ateba nigo bono eserekari yanyore chibesa chisaine na nigo esemerete buna nigo erache gokora emegati emerobere ao ya amagenderero ebegete emense ya Kenya nene mono oboagachi bwe chipara naboigo koenana abasae chimagabaga y'emeremo. Maadui wetu wa kisiasa walikuwa wametungojea pale kwa barabara, wako barabarani hapo wanatungojea. Ile miradi ilikwama. I have bad news for them and good news to the people. The bad news for our political detractors and the good news for the people of Kenya, including the people of Tharaka Nithi, Embu, and Meru, is that the government of Kenya now has money to revive and complete all stalled roads. I assure you, my brothers and sisters, we are on course to fulfilling all the pledges that we made. In the last 2 years, the last 2 years, we have worked to stabilize the economy, to make sure that our currency is strong. We believe if we transform agriculture and make it more profitable, dairy farming, crop farming, if we also improve beef farming and make it profitable, and bring in value addition, industrialization support to make sure farmers get more money. If we create jobs, we will have gone a long way in achieving our bottom-up economic transformation agenda. Vile vile, we are building infrastructure that helps the country to transform faster. Roads, I've already talked about roads. Na togosika bosio nigo mo Prime Minister omokoro bwensi ya Kenya Mosike Raila Amolo Odinga nere abo atebire nigo SHA erache gokora emeremo isaine na gokonya abakenya nene mono chingaki chiri bakoriga bokonya ase omoroberi bwokobweniwa ase onye eserekari kegochi gokora omokia na koyebekera chibesa chisaine ase boiga aboria eserekari gokonya devolution nabo gokoenana chibesa chisaine gocha gocha ase chikaunti buna enchera eyemo yogokinia chikaunti nabo yokoreta amagendero ase chikaunti aa ense ya Kenya. We also want to see that our medical system is improved. The government is trying to introduce this, what they call SHA. It is not working. But I know that there are countries where this system is working. If it is properly implemented, it will be a game changer in our society. Then there's also the issue of infrastructure generally. that you want the government to address in our country. This has not been addressed properly, but this can be addressed. And you have also said you have got what we call devolution. Devolution was enshrined in the new constitution in order to ensure that there's more equitable service delivery across the country. It is not being properly implemented. Devolution is being undermined today. And that's why we blame the leadership of the counties, but they're not getting requisite resources that they need to implement development in the counties. We must increase the allocation of resources to the counties. We need to release functions which were already devolved constitutionally to the counties. In terms of health, don't keep so much money in Nairobi, release the money to come down to the counties. In terms of roads, release the money to the counties. As the members of parliament even saying they don't want even counties to get road maintenance. Mwanche morigereria togochi gokorera nigo bono ekomiti y'oboremi anene mono ase ebunge gekorawa n'omowaziri bw'oboremi ne ne etugo Mosike Mutahi Kagwe yabekire amachiko amatindi anene mono gochia ase abaonchoreri ba bari bakoonia obwoyo ne chimbusuro chimbe na goteba nigo barache kobekwa buya naboigo koimokerigwa ebitambokero ebitindi bie richiko ekero barache konyorekana. We have gone full throttle to ensure that anybody selling fake seed is brought to book. But as the chairman said, they go to court and plead guilty. They are penalized 100,000. They had seeds worth 1 billion, for example. They will pay and tomorrow continue with the same business. Since it is KEPHIS, KEPHIS business to move around the country and monitor what products are put on the shelves for farmers to use for production, let's say the seeds and even fertilizers, then it is important for us to make the penalties punitive enough. We'll also be looking at the relationship between KEPHIS and other, gatekeepers in this country, like the KEBS, the Biosafety Authority and others, to see who should do what best. And therefore, we could propose that such responsibilities are discharged by the most relevant institution. It is not necessarily merging the organizations, but putting together some sort of huduma, you know, some sort of huduma structure where these services can be accessed at the same time and together, so that even if they are different, even if they are different organizations, different mandates, one can be able to reach them quickly, and that eases the life for farmers. Mwanche morigereria goikera gavana ngotuikire mwari bw'ekionga chinsa isano na ibere ase enchera y'obweng'e omwerio, korende chikoraga chinsa ikomi naende ninchikwire naga egase emesa y'ekionga, ngoretera aye omuna ayande ase enchera y'obweng'e inche ngatereri nyabuga, Wilson Makori korwa ase ensemo eria ebimanyerire, korende ase ekege kekere bosio, omoroberio o Vibes on Vibes ngochi gochora ime y'embeo, korende tokogosaba ng'a tosukari genda kobwata na gochengera emeroberio yonsi ya Getembe TV ekogochera ase embeo. Superstores nero eduka ase orogongo riga rwa South Nyanza yancheire amo ne company ya Mabati Rolling Mills erio koyabwatoka gochia ase abaonia. Aire emeremo ase eshowroom eye iga babwate chingoro chingiya chi'ogokwarigania naboigo chiogotebereria kende gionsi oraganie bagotebererie. Ecompany eye ya Mabati Rolling Mills nigo babwate amabati e chingencho ao ao, ayio are ye chikala ao ao, naboigo ayio boigo abwate chiprofile ne chigeges ao ao. Buna bono mbabwate normal corrugated naboigo box corrugated, ase boigo babwate doom rank, ayio are aye chigauge 30, ase amabati aria aye chigauge 23, mbabwate tile profiles aria a oriental, elegantile, versatile gross, naboigo na versatile matte. MRM nigo babwate lifestyle, ayio agocha na Roman, Jinko, naboigo web design. Mabwate iga nigo abwate chikala buna bono eria charcoal grey, brick red, tile red, maroon, sky blue, naboigo na green. Obotambe bw'amabati iga. nigo bokoreng'ana amo nokogania gw'ekastoma. Mbabwate ebinto binde boigo ebio ogochia konyara koba ogotumeka chingaki chi'ogoakerania amabati aya iga ase enyomba yao. Totarire rero ase Uhuru MRM Showroom onyare koba gokwerorera amabati ayio akomenya ase egeka, ayio agocha ne warrant, naboigo ayio orakoberwe goika asore ase obwango. Eduka eye iga ya Uhuru Superstores nigo egotoka ase enyomba ya Uhuru.